Voilà. Tapez. Tapez. C'est tapez qui annonce. Ahmad. C'est le nom du blanc. On n'entend pas. Comment il t'appelle? Tu joues dans quel club? À quel âge? 18 ans. Pour le coach. Tapez. Ok, DJ. Attends, tapez. Attends, tapez. Partagez le direct. Quand tu commençais ça là, c'était pas comme ça. Maintenant là, tu es trop bref. Tu es trop bref dans les questions là. Partagez le direct. On va te le dire. Tapez. Il est né où? On n'a même pas d'informations. Non, mon vieux, il a dit parler d'abord. Les gars, nous sommes à 2 vues. Partagez le direct. Les gars, écoutez. Vous êtes désordonnés. Enlève tes mains dans ta poche. Tape sa main là. Tu joues quel poste? Ah d'accord, allons-y. À gauche, et papa à gauche aussi. Voilà. Attendez. Tapez. Repose la question. Quand j'ai des questions qu'il ne faut pas poser. Tapez, repose la question fort. Tapez, repose bien la question fort. Mon type, t'as joker si tu veux. T'as vu là? Il veut danser quoi? Adjamele! Dide! Je veux parler comme Pataï direct. Hey! Adjamele! Change pas. C'est bon, il y a l'impression qu'il danse pas bien. Il dit même ça. Qui a venu la main? Qui a venu la main? Toi là, tu as dansé dernier. Tu es trop pressé, tu as dansé dernier. Partagez le direct. C'est quoi ça même? Oh, mettez ce goulot là. Ici, il va quand même là.
Hey. Hey, attendez. Non, lui, il est trop pressé. Non, il est trop pressé. Il est trop pressé. Voilà, c'est là. Non, Ramatoulaye, toi, tu es trop pressé. Ah, tu es direct. Toi aussi. Ils sont des signalés, on dirait, mettez le cœur. C'est pas qu'un vrai qui fasse ça. Mettez le cœur, on tient mon direct là. Hey. Comment t'appelles? Tini Malani. Tapis, mais il est imposant, hein. Hey, écoutez les gars, écoutez. Les gars, silence. Non, c'est ok. Pardon. Faut parler fort. Hey. Voilà. On t'écoute maintenant. Anwan. Bon, attends, c'est où ça? C'est en Chine. C'est quoi ce club là? Il y a une question, comment on dit je suis fourré en chinois? Faut dire. Tu manges l'argent, non? Là, c'est direct. Non. Bon, comment tu demandes ton salaire? Ton t-shirt, ton short. Un tout muscle là. Un tout muscle là. On n'a pas compris. Attends. Est-ce qu'on a fini? Calme-toi. Tu as quel âge? T'es pressé. Attendez, tu as quel âge? Tu es né à quelle année? Quelle année, c'est ça? Il a révisé ça, hein? 94, vite comme ça. T'es venu faire quoi ici? On n'a pas fini. C'est nous on pose les questions. Réponds. C'est nous on pose et puis il dit. Tu joues quel poste? Il est gauche. Voilà, merci Betty, salut-moi. Voilà, reste à droite là-bas. Merci. Toi, t'es mort. Mais quand tu as dit mon frère là, lui qui avait été salué, tu le connais. C'est ton grand frère. Voilà. Continue. Accélérons. Ils sont en pression. Voilà les deux là. Vous voyez les deux là. Ils sont en pression comme ça. Volume. Eh, écoutez. Chut. Hein? On n'a pas entendu. C'est tout. Ok. Je vais pas te remplacer quelqu'un ici. Non, c'est bon, pour moi. Il veut danser quoi? Hey! Il a dansé! Il a. C'est pas ça moi. C'est la radio danser. Très souvent, là, quand les demandes il veut danser, il faut ne pas bizarre. Allez-y! Faut que tu t'es fourré, on dirait truc là. J'espère que tu as acheté des reins. Oui, c'est acheté des reins. C'est fini. Ça c'est échauffement. Échauffement.
Ça, c'est échauffement d'abord. Pas fini dans la musique. Pas fini dans la musique. Il n'y a plus pas. On les têtes de bord ici, là. On dirait de signaler. Mettez les cœurs. DJ. DJ la même. DJ là. Voilà le DJ. Hey, deux. Regarde, va à Poutoula. À Poutoula. Voilà. Toujours de musique. Hey, tu vois? Hey, ouais. Hey. Va t'annoncer, va t'annoncer. Souley, va t'annoncer, va t'appeler. C'est un plus un moment de... Michael Jackson. Tu n'es pas représenté Djemé Yoro. Pourquoi te présenter d'abord? Voilà, Willy. Tapez depuis là, il est journaliste là. Voilà. Hey, Jakarta. Hey, lui c'est un couteau. Hey, Willy. Prends une bouteille, pardon. Couteau là, on ne sait jamais. Faut pas que tu arrêtes dans le On va payer. Encore et encore des menaces. On n'entend pas, hein? Hey. Après la cassette bouteille là, on sait que t'es petit. Vous mettez ici une chose. On n'entend pas. Willy? Le volume. Toi, on attend ton âge là, on attend ça. Écoutez. Bacal comme ça là. Son bacal comme ça là, 26 ans. Et à tête de 26 ans. En quelle année? Attends. Petit, c'est ce qu'il t'a dit là, il est bizarre. Écoutez. Suleiman, tu vas bien? Ouais, je vais très bien. Oh la panthère. Tu as combien? 7000 la bataille. Écoutez ça, c'est important. Tu dis quelque chose? Petit, laisse-le en pointe là-bas. Hey. Willy. Petit, finissez cette devant là-bas. Allez, devant là-bas.
DJ. Non, c'est pas lui qui choisit. DJ, dans le cas, DJ. Là, tu peux être en boîte ici. Mettez comme on va danser. Il dit qu'on va. Non, ça c'est chauffement d'abord. C'est pied, mon gars. Ça c'est chauffement, allons-y. Attendez, partagez le direct, partagez d'abord. Salto, hein. Tant qu'il va arriver 20 minutes. Il va faire ça. Il va faire ça. Non, il y a un truc derrière là-bas. Il va faire ça. Non. Il y a Jerry là. Là, vous êtes envoyé. Regardez le Jerry. Elle a appelé le grand Yoro. Il a décalé. Il a décalé. Hey. Il a la tête. Ça dort là. Il va se donner là. Ça dort. Rabatouda DJ. Oui. Lui là, allez lui. D'accord. Ouais, son manager. Serré. La dernière fois, les staff n'ont pas dansé. Là, c'est la seule fois. faut enlever tes mains derrière toi. Enlève tes mains devant. Faut laisser, enlève tes mains devant aussi. Voilà, c'est ça, arrête. Hey, c'est un espoir, hein? Attends. Il faut poser. Ah, je n'avais pas bien touché. 21 propre. C'est de ça qu'il s'agit. On n'attend pas fort. On n'attend pas. Attends pas. Oui. Continue toi. Que sur toi. Allez. Quand je t'assure. Tiens. L'équipe prend la place d'équipe.
Bon pied gauche aussi. Un pas vu. Regardez la pièce. Voilà. Hey, Ahmad, tu as vu non? T'es petit, tu as vu? Il est serein. Qui est derrière le coach là? Appelle-le! Oui, voilà, il arrive, voilà! Oui! Voilà! Hé, les gars! Serré! Oui! Allô? Tu peux son nom? Ça va? Là, c'est du sérieux là! Appelle taper! Hein. Tout le monde a dit. Sergio! Jimmy, voilà, ça, c'est ça qui va danser. Regarde le coach est fluide. Jimmy, c'est ça qui va danser. Même pose d'abord. C'est où? Tous les blancs, ils vont danser à beaucoup aujourd'hui. Il y a 10 minutes. Hey, Willy! Les gars! Tapez! Ibra! Écoutez. Toi aussi tu es fan de couteau là. Il a changé, il a même. Ouais, bouteille là-bas, tu prends couteau. Il a pris une chose qu'on appelle cuillère. Yeah. Allons-y. Écoutez. On n'attend pas, hein. Les gars, écoutez. Serré. Écoutez les gars. Willy, on n'attend pas, hein. Willy parle fort. Tous les gars de Star, ils ont fou.
Ok. Ok, merci. Pour laisser, il va tourner comme les drones là. Ok. C'est bon, alors. Merci. Alors. Mais le coup que tu as mis tout à l'heure là. Le verset du village là. Mais le verset du village là. Il est venu en faire du village. Mais c'est sérieux là. Non, attends, il va changer. Non. Tu veux pas mettre la bonne sauce. C'était un changement. Voilà. On appelle ça à chez nous pays. Ça c'est chauffement d'abord. Tu as pris là aujourd'hui là. Il va rester ici. Hein. C'est bon. Il va tourner ici. Hein. Voilà. On appelle ça à chez nous pays. Oui, Antonio là. Antonio va courir là, quand il va quitter là, c'est 15 minutes de chauffement, il va arrêter ça. Hey, Antonio, come on, please. Come on. Merci. Viens. Il a le masque, Voilà, merci. Même faux d'abord. Antonio. T'as 15 minutes, tu nous fais... T'as 15 minutes, tu nous fais échauffement. Tu as toi, tu parles italien. Pas traduit, pas italien. Oui, il est fan de couteau, là. Il va égorger le gars. Alors... allons-y. Italien. Tu traduis? Bonsoir. Il ne veut pas le français, moi. Ok. Il a parlé en français. Ok. Antonio. Shh. Ok. Chut, écoutez les gars. Ok. Ok, demande-lui, depuis qu'il est en Côte d'Ivoire, est-ce qu'il a mangé riz et sauce graine d'abord? En italien, c'est sauce grenade. La sauce est grenade. Ok, d'accord. Allons-y alors. Ça a explosé. Tu peux dire la sauce est grenade. Ok, on y va. Même ça chauffe. Même ça chauffe pas, c'est pas pour même ça chauffe pas. Hey! Mais ça tue avant de chauffer.
qui est mauvais chez lui. Jimmy, Il n'écoute pas. Jimmy. Gagne. Même ça chauffe pas. Ça commence, c'est bon. C'est bon. Allez, Toubabou. Allez, Toubabou. Toubabou, là. Hey. Hey. Toubabou, là. Bravo. Non, c'est pas fini. Encore. Bravo. Il veut danser avec toi, viens. Hey, Jimmy. Hey, arrête de porter. Jimmy, viens. Jimmy, tu vas quand même Hey, Willy, qui est là? Mettez la queue. Qui est derrière? Il reste Faustino. Voilà. Lui, il sait qu'il est dangereux même. Hein? Non, on pose que ça peut comme et puis c'est fini. DJ là, il chauffe mon frère. Allons-y. Yoann, on t'appelle, hein? On dit beaucoup de temps. Ok. Musique. Hey! C'est Toubabou, c'est le Toubabou. C'est Toubabou. Toubabou danse. Hey! Wow! Bravo. Tu voulais prendre qui encore? Non, ça va. Les gars, c'est déjà parti, c'est arrivé. Les gars. Bon, c'était le concert des nouveaux danseurs. À vous de choisir qui a été le meilleur danseur. T'as capté l'ambiance. Oui. Ouais, mon gars. C'est bon, mec, bon. Ciao.